Bağçada bir qarılğaç kesik-kesik duanı oquy edi. Men içim-içim zavallı qarılğaç der edim. Oqu, oqu, soñra seniñ de duanı oqutmaycaqqa oşaylar. Bu yıl Noman Çelebicihannıñ öldürüvine 100 yılı toldı ve bu munasebet ile biz keçken yarışlarğa köre biraz farqlı olsun dep, esse nominatsiyanı qoştıq. Essemde Noman Çelebicihan ve onıñ ayatı aqqında men aytam. Noman Çelebicihan 1885 senesi doğdı, em de 1918 senesi fevralniñ 23 kününde öldi. Onıñ şiiri Savlıqman hal tatarlıq meni zevqlandırdı. Ve bugün ise Noman Çelebicihannıñ 100 yıllıq hatırasına onıñ 1917 senesi yazılğan Bastırıq şiirini azırladım. Men o şiirni ezberledim, çünki o şiirde yazılğan bizim halqımıznıñ kelecegi aqqında, halqımıznıñ biraz horlanğanı aqqında. Romanovlar, Nikolaylar bizni coymaq istedi. Ağız açıp bir ses aytsaq, ateş saçtı. Sus dedi. Men bu şiirni internette taptım, pek begendim. Bu şiir bizim halqımız içün yazılğan, böyle yahşı şiir, o küçlü şiir. Men pek sevem öz tilimni, öz vatanımnı ve bu tilim, qırımtatar, men pek oña ğururlam.